Di Banjarmasin, kebijakan larangan kantong plastik tertuang dalam Peraturan Wali Kota Nomor 18 Tahun 2016. Pada tahun 2018, pemerintah daerah mengklaim telah berhasil mengurangi ratik kantong plastik. Ada 10 hotel nang ikut andil dalam gerakan komitmen pilah ratik wan sumbernya. Di Banjarmasin, kebijakan larangan kantong plastik tertuang dalam Peraturan Wali Kota Nomor 18 Tahun 2016. Pada tahun 2018, pemerintah daerah mengklaim telah berhasil mengurangi ratik kantong plastik sekali pakai hingga 55% atau 50 juta lembar dibandingkan sebelum peraturan tersebut dijalankan. Produksi ratik plastik menjadi beban di wilayah Banjarmasin karena 84 ton atau 15,10% dari 611,3 ton ratik nang saban hari diproduksi Banjarmasin wan masuk ke TPA adalah ratik plastik. Demikian dipadahakan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV usai melaunching gerakan komitmen penandatanganan pilah ratik plastik wan sumbernya di halaman Hotel Arya Barito, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 12 November 2019. Menurut politisi PKS ini, dari jumlah hotel wan restoran nang tergabung dalam PHRI Banjarmasin, hanya ada 10 hotel nang ikut andil dalam gerakan komitmen pilah ratik wan sumbernya. Ibnu Sina mengharapkan hotel wan restoran lainnya di Banjarmasin bisa ikut melakukan gerakan nang sama sebagai bentuk pengurangan penggunaan ratik plastik di Banjarmasin. Kepada organisasi lembaganya resmi untuk mensosialisasikan kepada anggota-anggotanya untuk menerapkan yang namanya standar pemilahan ini, termasuk juga pengolahan limbah berbahaya, termasuk juga yang harusnya masuk dalam instansi pengolah air limbah, ya, bekerja sama dengan PDPAL, ya, sebelum kemudian pipa PDPAL kita dibangun untuk sampai ke kawasan-kawasan niaga. Sementara itu, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Muhyar, memadahakan, hingga 2018 lalu pengurangan ratik plastik di Banjarmasin sudah 22%, sedangkan target pengurangan ratik plastik di Indonesia adalah 30%. Muhyar berharap pada tahun 2025 mendatang pengurangan ratik plastik di Banjarmasin bisa mencapai 50%, wan penanganannya jua 50%. Itu kan sampai tahun 2025 itu kan 30% pengurangannya, 70% penanganannya. Nah, sampai tahun 2019 ini yang punya kita itu sudah 21% dari target 19% pemerintah pusat. Jadi kita sudah melampaui itu, melampaui dari target pemerintah pusat untuk pengurangan dan penanganannya. Tadi kita target 50%, tapi ya, sekarang sudah sudah 22. 22. Itu baru tahun 2019. Target pemerintah pusat itu 30 tahun 2025. Kita targetkan 2025 kita bisa lah 50, pasti kita kada bisa 2025. Iya, iya.